Parni simulam hemso fan pus pinang ana arong survey dam lo lapen hola suhut pinang ana bang pu abang pitum bang ke apply du long lo lapen pinang ana tum bang ke apply long lit tum stami duta hailang las nali tum mathana ni non bang ke nali tum mina mobile pen stami online pen nali tum hemso bang ke apply ik me mate self survey pon ik me laso video long nali tum hanang than pon ji la bang ke ko son nali tum heming ni lon online pen nalitum mina ka apply nang zima la so process na than pachini pone ko nalitum la so YouTube channel subscribe ikon la ben video nalitum share pone ikon tani non hemso online pin ko son si ka apply nang zima la so process nalitum hana than pachini pon ikpo tangte non pathek pen che than pono nang la pen lak pon tangte nalitum hemso ka apply fan ki chengsi Google Play Store pen nalitum la AwaasPlus puthek longi LABANGSO apps ba nalitum kicheng si download nangpo lai si download dete putha dag do thalang Aadhaar Face RD nalitum la hini la apps do nangji nilida already ka install tang do iglo nalitum dag thek pon long ikpo kicheng si AwaasPlus2024 la pen la Aadhaar Face RD la hini apps nalitum mobile long ka install tang do nangji lahini install la pulta kicheng sinali tum AwaasPlus web apps bang ingpu nangpo AwaasPlus app ingpu det pen api nali tum dak pen language ka select option long exi nali tum kicheng sila English bangle nali tum select pon ikon English select det pen ili dak don long ber igalo la pen dak need permission pu ke han nali tum jong sila ka install mirak lang pulta non son dak permission la bangke kipi dunang ji kinang sot la se nalitum da cancel la pen da okay do nalitum la okay adim ber ikon okay adim ber igdet pen api nalitum putha da thek thulongji really using the apps puthek longi la so dim nalitum ber thunang po putha da really using the apps la same lo la pen da allow kurinang po la la pulte nalitum dak pen a process bange chengpon mepo la pen apply afanalitum kichengsi dakhini optionalitum long pon igji isi option la bangke nalitum lapu ar anat lang lo pulte dak self survey pudoji la pen isi bangke dak red survey pudoji nalitum la hini theklongi la pen nalitum keber nangin la bangke la self survey long si bernang po la pen nalitum da Aadhaar number bernang po Aadhaar number kumamen pesika apply mala so Aadhaar number bernang po la pen antonicate long bernang po the antonicate long berdat api nalitum la face RD la so apps in chingpu po la pen nalitum da pen permission la pidu nang po la tik nang po la ber nalitum proceed long bernang po la pen nalitum dak la ketok bang lang pon pamino la pen nalitum dak proceed non la pen nalitum la face bangke dak scan po koma men pen sika apply ma la so abang pi face bangke dag scan chiklang na po la pen son green klang lo pulo tangte nalitum chok iglo la pen la ber option duji dag okay nalitum ber nang po la pen dag nalitum theklong ponon eKYC la bangke successful iglo da amen photo la high details da chiklang ikpo date of birth male ma female ma la high bangke la pen nalitum details lai lang thai pen la okay option diji okay long nalitum very good okay long ber ponik det pe phi putho nalitum dak pin bang create nang pula so apps kang puya pan dak mobile lock ason nalitum kbb ason so pin ban nalitum dak pen ber nang po athak da ber nang po aberta ber nang po la pen la ber igdet pen phi putho nalitum login da option long je nilila anapik lang pon pidalos la pen nalitum da state la pen district la pen dak block la pen panchayat la pen dak village la bangke nalitum dak pen fill up on iknang po lai fill up thai pen api nili aprang process na piklang pon ikpo la pen puthot fill up igdet pen proceed non proceeded pen la nalitum self survey add self survey puduji la sodium si ber ponang po add self survey long ber pon igdet pen dak Aadhaar card long ke do son thot amen ber nang po la pen Aadhaar number la pen job card number nalitum pido nang po la pen gender la bangke nalitum dak pido nang po job card number nalitum do tame avi tame stame nalitum la puini le ber stame chok igji job card number bangke la pen gender la bangke nalitum male female transgender la tum fill up nang po la pen sub category SC ST orders la pen age nalitum fill up nang po la pen dak marital status la nalitum dak pen fill up nang po la son thak husband amen lahai hui nalitum dak pen details la bangke fill up nang po lahai fill up
tang adlo pulo tang te nang litum puthot ladak nang litum han question nang kar judo la hai details ba nang litum dak fill up nang po nang litum kachar liang deng ko ansi ki do ma la pen kupi pension nang litum non ki chubom pa la pen family total income la hai details ba nang litum dak pen ka fill up nang ji kinang sot ka ansi dak family member do ma la pen family ang bong ko mane disability person do ma ve ma do pul tinali tum yes kalte no bear don ignang pola pen ko mane kiso pick abang phumba abang fi doma ve mal hai details na tum complete ik thainang po la pen lista me da fill up on ek po la puthot nali tum afan aprang process nili na PAKLANG ji afan bor ipon to ik po la pen nali tum la fill up ik thailop ta la bear do yi proceed puthek long ji la proceed along nali tum bear ik nang po tangen lista me dak pen fill up on ik po la pen aprang process na PAKLANG pon to ik po lapen fill up that pen finally tum puthot dak pen 8 family members labang ke dak pen ki adnang jikinang sot ki chengsi nali tum dak pen arlo so jong si apply dum plute la pinso details so dak pinang po jong si pinso jong si apply dum plute father details ba wife details so dak tok do nangi Aadhaar card long ke do son thot amen tok do nang po Aadhaar number lapen gender labang ke dak male lapen female transgender la fill up nang po lapen relationship with la head la ta fill up nang po age lapen marital status lapen mobile number la complete thai lo plote chok iglo lapen puthot non dak ko 8 family members nalitum dak pen 8.2 melo bangko anpan sik 8.0 nalitum hem family members jong si bahini bang thom do pul nalitum na po same process lo nalitum la fill up thai pe da phir puthot dak proceed puthek long ji la proceed adim nalitum berik nang po berik det pen aphi puthot nalitum dak thek long po family details lapen la save and next along ber nang po save and next along ber pon igdet pen dak bangko ansi family member ki 8 pon ma la option amen ajana chik lang ikpo lapen kulo bang se pen kai apply ma arlo soma pin soma nalitum la box technology la box ng tik pc la ber proceed nang po la pen proceeded pen aphi nili na PAKLANG pon tik po proceeded pen aphi puthot dak face antonicate hang thu po la pen hang hida ta do dak hang det pen la bank account details ban nalitum dak pen fill up ning chi kinang sot lo la pen dak I do not have bank account details now I will update it next mate later puda ke tok do jong se non bank account update stamini ni thom fi pen nalitum upload do nik me mate update pon ik me la se do pulo nalitum non pen dak pen fill up dun data choklo dak select bank post office type nalitum bank details a bank amen la pen branch code la pen dak bank account number la ber pen bank amen tok pen nalitum la proceed long ber na po la details la bank account details nalitum da pen fill up do ingo jong sa vi pude la fill up le data chok nalitum la thaksi I do not have la so option nong le nalitum ber pon stami chok exi nili da pen fill up on ikpo aprang process na PAKLANG pon to ikpo la pen aprang process na PAKLANG pon ik det pen da karju pon do nalitum non ka apply ke kumane hem ki do pen dong ka apply mama tinali mina hema la tanalitum dak on mate ren na sondo na si dak on bangle nalitum select do non la pendat non ki do bom hem nalitum poka hema mate kacha hema la ta dak karju pondo nalitum la offline survey ho theklong ji la son thot da question karju la nalitum la kacha pule ber don igon la pen kadu ka ve details la ba na jong nalitum thek pulte nili fana homre igon nili nalitum manan than pachini pon ekpo la pen latrine facility do ma ave ma nalitum la no po option long le ber ingo ave pudun igon ave pulte nalitum la soli stame puthot la hemso kilong hot long thupo la details nalitum complete thailo pulo tangte ni aprang process na PAKLANG pon to ekpo la pen puthot dak karju pondo housing related question la haita nalitum puthot dak pen ka fill up do nangji kinang so totally nalitum la hai no leber don egon la pen no ber iglo tela son option na chiklang ekpo la pen nalitum la okay option do ji la okay option long le nalitum ber sitame chok ekje jo nili dag long le lan andu pu bang nili pidon de la sila so option ma bang ilo nalitum la pen puthot dak pen photo bang upload nang ponan ki do bom hema photo la photo long ber pen nalitum dak pen upload pon ikmelo save and next along ber ingo photo nalitum batahini click nangji la batahini click that pen se la so option bang do ekje la sinalitum dak pen batahini click nang po la pen save and next along ber pon ik nang po save and next along nalitum dak ber ponik elo pulo tangte nili nang than pachini ponik po nili dak pen click pon po photo
lapen nalitum ladak pen photo hini ba nalitum upload nang po lapen remarks long nalitum jatle talks tame chok ekje la remarks do enter remarks puduji la sodim nalitum jatle talks tame chok lapen save and next long nalitum ber pon ignang po save and next long ber pon igdet pen fit la so application la bang complete process bang dak pen complete pilang la nalitum la upload save survey data puthek long ji la sodim nalitum ber thunang la lapen nalitum la thak theklongji at survey la ka thaklo lapen non la upload save survey data la sodim ber igon la sodim ber ek data bang complete bang upload lelang la sodim nalitum ber nangpo lapen la details data nanjik lang ekpon nalitum la select all putheklongji la select all long ber ignangpo lapen ber nalitum dak upload po process dui mati submit po option dui la sodim nalitum ber nang po la upload nalitum la ka apply a process bang complete ikpo jong se nalitum la so ka apply hot ko pini ki sung ka sik sak do pulte nili pan na homri gon nili nalitum pana than dun ji mati na sirap dun ji aphan bori pon ikpo la pen penang andu ka apply ji ba ka survey tum do o pulo tangte nili pan homri gon nili stami hodak wang pen la ya sai ba nili nang claim ikpo jola son lo AwaasPlus2024 la self survey process bangke la sepinia video long bang ni lina ke than ponji bangke la ancholo la sidomi thakmi kadu kave karbitish 2.0 youtube channel long kilang ra do an pans tami ni lin pen cardom